Wéh, nyén bani mai ka umah manirané, nyén, nyén anak cainé, orang nyén manira. Iya, anak cai sampai datang kira orang madu. Nah, yén sing beli pakai apa? Oh. Ulang lawak bicara pendirian aja. Ban sing beli ban waké narka, miribné tulang mangapé ditu di Kediri Raja teka mai. Wah, menawa itu. Ari sampun pacak di kanang basa kali amat sira. Mirib suba sakti, mirib suba pepek sing aran cainé bani manung I Walu Nating Ira. Aji kita bani manung. Mari kanang Wisma Dewa kita. Dong bani cai apa madan manung I Walu Nating Ira. Di sedek. Ari tadi kalau di kanang asri. Di sedek waké sira. Walu Raja. Eh, nyai, nyai, nyai. Oh, apa, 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 apa né orang, Nyai? Oh, punir mikalian sira Baskara dateng ing kéné bani ngopet kepacaran. Apa Nyai nawang, apa ané kakawanan? Apa bukané Gusti Patih bani teka mai ka jagat Nyainé? Oh, apa kita baru bilang? Nah, mirib apa Nyai ké Nyai sing sing inget? Ida Lacisiana prasama ngawéla malu anane tanang jagat. Nah, Nyai ketekanan para sisian Nyainé ngaruwuh di jagaté. Yén sing sakti, yén sing pepek sing wetuangan sira Baskara Mauna. Ida sing sakti kemai sira. Nah, oke. Kalintang wawi sesa kadi rasa Nah. Pebahan wakéné sing bani waké lakar kemai. Baskara Maguna bener. Eh. Apa, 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 apa? Cai Pati Maling Maguna, apa, apa orang cai? Itu, Allah cakapan ngomong lu di tangan jalan. Dong. Nani? Sing juga di tangan Prabu Kediri Raja. Dadi mana maksud akan nih? Jalan anak dia ada. Dong kéngkén, setan bani apa madan praratuné ditu, bani ngwaliang wangsul India, Ratu Mengali. Iya juga kalau ini sih orang dia. Jangan dia bilang macam ini. Inggih, ento apa ané madan, ané jani ada ané madan biuta. Iya. Serasa bener berani ngamunyi nang. Dong kéngkén, Cuk. Madan kéngkén, dinyén adan panahné, waliang mai, Cuk. Iya. Oh, apa kita tanah masih? Oh, apa kita tanah minat? Dong, apa ké Nyai tusing masa, apa ké Nyai tusing inget? Oh, apa méméné bisa ngeliak, ngelarakan tanah, anu lu, anu sinaranjana, apa poin panahné? Nah, saya waktu patut kalau bagus yén méméné belum ngeliak, nah, panahné kan. Kemudian ngumpulin panah saya. Hah? Pemikir. Jelas karo membunuh. Woi. Ida ucap panglarakan di tanang Darma Weti, pada. Wah, Nyai. Ida datang ulun di tanang jagat. Ayo, ida rumin itu. Oh, mirib cai sing nawang di guminé ada ané madan Rwa Bhinéda. Darma Saduk lawan Darma Weci. Ah, Darma Saduk tekening Darma Weci. Nanging menawa anu déwan yuk. Sakéwala ada ané madan déwané pang ijo nawang. Anak yuk bener. Yan bakal makejang sastra agama pesu. Mabener kaya-kayang satua raja. Anu kasinengguh dharma sadu, anu kasinengguh dharma. Dong bener saja buka ané orang nyai. Mapan di jagaté saja ada ané madan dharma sadu, ada ané madan dharma weci. Purusa pradana, akasa pertiwi. Luh katekané muani, langit katekané tanah. Mabener kaya-kayang satua raja. Kéwala jani jani. Yan to né mai guminé saimbang. Yan waké cara nyai nglarang ané madan aneluk ané sing ngrajana mati-mati wong lan manusa. Sisiani pertajananya itu di raja-raja mati-mati. Hah? Yén kéné natan tuh. Ayo kita ngawak puncak sama kada. Mati yang kita sama itu itu. Sama kada di kalang kada. Sama kalau pasti ayo kita kue ngucap. Ané jani yén saja sakti cai. Édéngang. Kata pamungkin né walu nating bila pintonin. Papan ya, ayo, teki sira tas kalau mau wis poro lawan sira. Papan sira walu nata minta siapa wantane kanang kayangan dalem. Nah, patut. Lawan sira Sang Hyang Durga Wirawi. Kéwala dahateng bobab kita menanti léak nista kaktui. Dong saja nyai makan oleh saya botol dadi léak. Kéwala kali nang sombong nyai dadi léak. Nista neng nista kita menanti léak. Dan manut wala nugraha kelawan laksana. Nah, karena sama sekali saja merasa kita mati. Turun, mati. Nang sang wayang. Mapan mémé di luhur. Wanadi Sang Hyang Kala Lila. Mari kanak itu katuang ya. Mari kanak itu katuang. Mari surut itu Sang Hyang. Jejer, jejer, surut itu. Mari kanak itu katuang. Langsung dulu. Yo. Ulung, ulung, ulung. Ayo, ayo, ayo. Coba kemarin tuh. Bakal juara tuh juga. Jadi untuk katong dia tukang. Ada cayuan. Dan jatuh batu. Ada kayu macan jatuh batu. Waktu rupanya ada mati. Main, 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 ayo. Tulung sira mémé apa ya? Bener juga. Ada kaliwatan jatuh. Tulung, bener, tulung, bener. Sujud aku mari kana. Betara Wisnu. Betara Wisnu aku beli dulu. Beli dulu. Jadi itu kata dia tumbang. Ada kayu macan jatuh takut. Kasurupan mari. Mai, mai, mai. Yo. Ulung mémé, ulung mémé kepada.